Er Óli, ertu betri þjálfari en þú varst inn að síðast heima? Já, ég betri þjálfari heldur en ég var inn að síðast. Af hverju? Ég hef bara fengið reynslu, ég hef fengið svona þau högg sem maður þarf að fá. Prófað hluti sem að þarf að prófa og ég tel mig vera betri þjálfari heldur en ég var þegar ég fór. Hvernig horfir hann að tími í Danmörku, bæði góður og slæmi tímar? Já, mjög góður að öllu leiti. Ég kom í virkilega gott félag FC Norðurland á sínum tíma, stoppað þar við eigendaskipti, var með leikmenn sem eru í dag að gera virkilega góða hluti bæði í dönsku úrvalsdeildinni og eins erlendis. Það var ákveðin umbrota tími en bara ánægði með minn tíma þar, kem til Rannes. Það voru ákveðna vonir og væntingar sem að kannski svona þegar að leið á þá heldum við ekki alltaf orð sem að við höfðum þegar ég byrjaði og verið erfitt upp á síðkastið, margir farnir, minni peningar og það leiti til þess að við í sameiningu ákvaðum að það veri rétt að það gæmi nýr maður að þessu og það er þannig í lífinu að þetta hérna sem ég tek við núna, það kom bara upp mjög snöggt, hratt og þá er spurningum að taka ákvörðun og ég er ánægð með það ákvörðun. Ertu meðvitað það þegar þú sem við starfslokinu er andes að þetta geti komið? Nei, enga vegin. Ég var ekki með neitt slíti í huga. Við vorum, ég og fjölskyldan, á því jafnvel að vera áfram úti og ef ekki, bara bíða og sjá hvað gerðist. En síðan hafa hlutinu bara þróast hratt undanfarna daga og við erum tilbúin að koma heim. Og það er svo sem ekkit margir aðri staðir sem ég hefði getað hugsað mér að koma á. Var aldrei spurning þegar að FH þeir samband sem að pakki töskur og koma? Alltaf smá spurning, ekki út af því að það var FH eða ekki út af því að það var að koma heim til Íslands. Heldur svona aðeins að taka sko þegar út komin út og ég hérna fylgdist með og heyrði Rúnar tala það. Þegar hann kemur heim frá lókurinn, það er alltaf þetta að mann langar auðvitað til þess að vera áfram. En svo er þetta spurning bara um að vega og meta hvað færið út í því, hvað getur þú gert og hér tel ég mig fá tækifæri til þess að gera hluti og byggja ofan að það sem að Heimir og Óli á undan honum hafa gert og nota það sem ég tel vera mína eiginleika hæfileika til þess að færa FH áfram og það er mjög spennandi. Þeir sem horfðu að FH síðasta sumar og þú fylgdist vel með hvað finnst svona þurfa að breyta hans til í hópnum, ertu með þínar hugmyndir? Já, ég er mína hugmyndir og ég vil ekkit vera tjá mig það hvað var að hjá FH eða hvað FH þarf að gera betur. Við þurfum bara að hérna sjá það þegar næsta tímabil byrjar, hvort að FH sé betra heldur en það var en það er Heimir búin að vinna gjössanlega frábær starf hér með FH lið og allra sigursælasti og færasti þjálfar sig vegum og það er bara heiður og ánægja að taka við búin af honum. Verður erfitt að stíga hans skó? Já, það er það. Það eru ekki margir þjálfari sem hafa vunnið marga titla og gert jafn gott fyrir eitt félag eins og hann hefur gert. Og það er áskorun og ég tek henni og vonast til þess og veit að það eru möguleika til þess að halda áfram. Framan á hausti, ég held gró á liti, kannski þú var að koma heim og myndi gerast þetta yfir með knattspyrnumálega að káfa sig. Fóruð þær viðraðir einhvern tímann af staðið eða svona spjall kannski? Já, það var spjall. Guðni er maður sem hlustar og leitar á það. Þetta hefur verið svona hlutur og eins og knattspyrnan bara almennt á Íslandi sem hefur brunnið á mér og ég hef rætt við hann um hvernig og maður geti mótað þetta starf. En það fór aldrei út í neinar svokallega samningaviðraðir en eitt slíkt. Ég held þessi mjög spennandi og þarft og hlakka til að sjá hvernig þetta verið þróað. En fyrir mig núna akkurat að þessum tímapunkti var ég ekki tilbúin að fara af grasinu og æfingasvæðinu og vinna með leikmenni. Kannski er ég komin bara hér til að búa til næstu landslífsmenn í staðinn fyrir að vinna með þeim innan hús í KSÍ.